Terkadang engka topa maladde husu massempajang ko engka to mitai. Allahu Akbar. Bismillah. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal. Weh, tapi ko degaga mi, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, repo paga. Ko engka mitai undo e, tumakninanya bagus sekali. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko tamani uleng Rajab atau bulan Rajab, de'na tu napaja Nabitta bacai parelludoangengnge iye. Makkeda, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Termasuk doa supaya wedding ipalampeki umurutta, na wedding ilolongeng uleng Ramalang. "Allahumma barik lana fi Rajab." E Puang, abbarakkaki ka ye uleng Rajab. Wa Sya'ban, makkutoparo matu uleng Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, e Puang, nammagi-magi kasi ulolongengngi uleng Ramalang. Jadi ini Bapak Ibu, bulan Rajab ini baca doa ini, perbanyakki. Nammagi-magi mabbarakka tuo-tuongetta, nailolongeng uleng Ramalang tuo malampe sungetta, ighfir lana dzunubana, naddampengekki Puang Allahu Ta'ala sininna dosa-dosata. Amin ya rabbal alamin. Bahkan biasa nakkelong-kelongi tu anak-anak santritta. Iya, alhamdulillah ada ini anak santri saya ini. Biasa, Pak, Bu, dinyanyikan itu. Iya. Narekko engka mapalai de namarigaga, sama-sama kita menyanyi dalam artian berdoa kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Ayo Bapak Ibu yang hafal. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Pagani wekka tellu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Amin ya rabbal alamin. Narekko mabbicara Isra Mi'raj tauwe, Bapak Ibu, parellu upapahangekki, parelluki upalebbangeng ri aleta maneng. Nasaba iyatu yasengnge peristiwa pasti engka saba'na. Magi hanengka yero Nabitta iperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sampai naik ke langit pertama, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Alamul Mustawan. Pasti engka yetu saba'na. Yena saba'na jolo parellu irisseng, Bapak Ibu. Makkeda yetu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Rajab mengalami kesedihan dan duka yang mendalam. Maladde'i masse babuana Nabitta ri ulengnge, uleng Rajab. Ketika bulan Rajab pada waktu itu Nabi sangat berduka dan sangat bersedih. Dan pada waktu itulah dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iperjalankanni pada bulan Rajab sampai ketemu dengan Allah. Namun sebelumnya saya ingin jelaskan makkeda magi saba'na Nabitta sangat berduka masse babuana. Bahkan di tahun itu dikatakan Amul Huzni. Aga yaseng Amul Huzni? Tahun kesedihan. Na wettue yero, Bapak Ibu, ternyata yero Nabitta maka maladde masse babua nasaba engke kasi amurena lisu maddiolo lao ri Puangnge. Engke kasi mate amurena, pamannya Nabi. Yang mana pamannya Nabi inilah yang selalu melindungi. Narekko engka melo ganggui Nabitta, alena maddiolo iya amurena, Bapak Ibu. Ko engka melo mani ganggui Nabitta, alena maddiolo iya amurena. Dan pada waktu itu mate kasi amurena. Meloka makkutana, Bapak Ibu, anak-anakku semua, niga siasenna ro amurena Nabitta yang melindungi Nabi setelah meninggal itu kakeknya Abdul Muttalib? Niga senna amurena? Abdul Latif. Abdul Latif yang ceramah? Hah? Abu Talib. Oh, macca ibu-ibu. Iya, Abu Talib. Iyaro wettue mate kasi Abu Talib. De'na maitta matena Abu Talib, menurut riwayat sekitar kurang lebih 2 bulan matena Abu Talib, magi ha nengka nappa mate sikasi bene pertamana yang bernama Sayyidati Khadijah. Okkoniro Nabitta pade maladde massi babua. Sangat sedih Nabi, Bapak Ibu. Nasaba magai, lisu kasi to ripojinna. Lisu ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Nabi itu, Bapak Ibu, sangat setia kepada istrinya ini, Sayyidati Khadijah. Bahkan Nabi, Bapak Ibu, saking setianya kepada Khadijah, de nengka napoligami, de nengka nabotti patu. Betul-betul Nabi mempunyai satu istri ketika Sayyidati Khadijah masih hidup. Bayangkan ki, Bapak Ibu. Jadi Nabi itu orang paling setia. Jadi tassalaki ko engka paui makkeda ero Nabitta de'na setia dan lain sebagainya. Padahal Nabi sangat setia. Bahkan menikahi janda 40 umurnya, 25 tahun bersama dengan Sayyidati Khadijah, umurnya Nabi 50 tahun, magi nappa mate kasi Sayyidati Khadijah. Dan pada waktu itu Nabi sangat sedih nasaba engka ada-adanna Khadijah, de nulle mallupai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wettunna makkedai Khadijah, "Ya Rasulullah, baja sangadie ko mateka, nameloko menyeberangi suatu sungai, meloko letei ero agagae untuk pergi berdakwah, dan engkau terhalang, tidak ada yang bisa engkau lewati, de gaga wedding mupake. Maka loko kai kuburuku, mualai tulang bululangku, mupasisambungi, mupancajingengi jembatang untuk molai iyatu sungaie." Subhanallah. Di situlah Nabi, Bapak Ibu, tidak pernah melupakan kata-katanya Sayyidati Khadijah, meloni mate manapomopi anu makessingnge. Bahkan hidupnya, semasa hidupnya Sayyidati Khadijah, maka ladde'na nadukung Nabitta dan berkorban untuk dakwahnya Nabi. Subhanallah. Makanya Bapak Ibu, tabe, terutama bapak-bapak. Jadi harus taissengngi, Pak, makkeda iyaro Nabitta, iye manitu namaega benena, mate to manitu bene pertamana. Jadi ko engka mopa bapak-bapak tuli makkeda, "Sunnah Nabi, sunnah Nabi," pakessingi, passukku ko meloki mengikuti sunnahna Nabitta. Bettuanna ada, ko meloki maega beneta, Pak, tajengngi jolo mate bene pertamata. Iya, nasaba aja na setengah-setengah. Nabi itu, iye manitu namaega benena, mate mani Sayyidati Khadijah. 1 bulan meninggalnya Sayyidati Khadijah, betul Nabi beristri. Magi na nappa mabbene Nabitta? Nasaba engka kasi janda lanjut usia, mappunnai enneng ana. Na iyaro tauwe de gaga kasi, de nulle panre mana anakna. Makanya Nabi itu menikahi janda enam anaknya, baru lansia. Jadi ko mate bene pertamata, loki mabbene, sappai lansiae enneng anakna. Iya, kadang ketu macigau. Iya, yang bernama Sauda itu, Pak. De nappa matu purana iyaro, de to itelle iyaro. Nasaba de to namelo itelle. Izinkan makkeda, "Elmo loki mabbene ya Rasulullah, silakan." Makanya itulah diperistrilah Sayyidati Aisyah. Iyemi itu Sayyidati Aisyah, anak dara bawang benena Nabitta. Sesae janda maneng. Subhanallah. Jadi ko engka mau berkoar-koar tambah istri apa dan lain sebagainya, accioki maga prosesna jolo iye Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana, Pak? Sanggup poligami kalau begitu? Nappannu tu. Siddi lagi diule purai. Ini, Pak. Dan ketika itu meninggal Sayyidati Khadijah, okkoniro Nabitta maladde massi babuana. We, maladde massi babuana, Pak. Dan pada waktu itu diperjalankanlah oleh Allah, dihibur, digembirakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yenaro narampe onna karya kita ini, Masya Allah. Iya, melo mopi seddi mengkalingai mangaji na, sadaqallahul azim. Iya, dengan suara yang syahdu dan merdu, bikin rindu dan bikin kangen, Masya Allah. Iya, Pak. Di situlah menyampaikan, Allah menyampaikan dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram." Ila akhir ayat. Engkani naperjalankan Nabitta, Maha Suci Allah. Sampai dipertaruhkan, Allah mengatakan, "Maha Suci Allah." Subhanalladzi, tertuju kepada Allah yang telah memperjalankan hambanya. Napajokkai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin. Iyaro wettue, Pak Bu, Nabi mengendarai Buraq. Kendaraan Buraq itu, Bapak Ibu, we, nakala, secepat kilat dia kalah itu. Iya. Subhanallah, canggihnya itu. Tapi, iyatu narekko meloki mani, Bapak Ibu, harus pateppe. Narekko akkaleng, nulle makkeda, de' nattama akkalengnge. Nappa nulle Nabitta langsung lettu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan secepat kilat. Bahkan lebih cepat daripada cahaya. Subhanallah. Jadi kalau begitu, akal memikirkan itu, Pak, de' nalettu akkalengnge. Tapi yasengnge beragama, teppe ipaddiolo, tania akkaleng. Makanya engkaki massompa, engkaki massempajang, nasaba mateppeki lao ri Puang Allahu Ta'ala. Bennengngi akkaleng ipajokka ko beragamaki, de' nagato melo massempajang. Magi waseng de' gato melo massempajang, nasaba de' taite Puang Allahu Ta'ala. Okko akkalengnge tapajalang. Tapi akkaleng mateppeki, maka kita insya Allah meyakini bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu betul-betul dan tidak diragukan, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang aktif, Nabi Muhammad itu pasif. Aga bettuanna? Puang Allahu Ta'ala pa agi-agi narekko neloki agagae, pasti terjadi. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Narekko Puang Ta'ala mueloi sewwa-sewwae jaji, pa jaji. Makkeda wammi kun fayakun, jaji si. Jadi aja ni yappangewangi pae. Persoalan percaya tidak percayata, yang penting umma sellekki harus kita percaya, mateppeki lao ri Puang Allahu Ta'ala. Setelah sampai di Masjidil Aqsa, engkani malaikat Jibril. Sibawani malaikat Jibril menre langie, Pak. Ke langit pertama, kedua, ketiga, empat, lima, enam, tujuh. Sampai ke Sidratul Muntaha. Sampai ke tempatnya para malaikat Baitul Ma'mur. Okkoniro onronna maneng malaikae. Sampai malaikat Jibril tidak lagi bisa menembus. Setelah sampai di sana, Bapak Ibu, Nabi tidak ditemani oleh malaikat Jibril. De'na nulle menre malaikat Jibril. Makkutanani apa, Nabitta, "Magi tu malaikat Jibril?" Nasede, "Atterruni idi Muhammad. Nasaba de ulle tembus ia sampai ke alamul mustawan." Alamul mustawan itu, Pak Bu, antara Arsy dengan Sidratul Muntaha. Wettunna na iyaro, menreni Nabitta. Makanya itu di dalam kitab Barzanji yang dikarang oleh Imam Ja'far Al-Barzanji, napautu, "Anta nurun fauqa nurin." Iko Muhammad, cahaya di atasnya cahaya. Jadi dari nurullah lao nur Muhammad. Yenaro Bapak Ibu, engka to lao ri idi manengnge. Ya, ya punna idi maneng, nur Muhammad. Nasaba umma'naki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wettunna na iyaro Bapak Ibu menre'ni alalena mani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lettuni di alamul mustawan. Jadi di Sidratul Muntaha engka upa cedde yase'na yetu. Ya, antara Arsy sibawa Sidratul Muntaha itulah alamul mustawan. Okkoniro Nabitta Bapak Ibu lettu'na ko alamul mustawan, di mustawan, suju'ni Nabitta siruntu'na na Puang Allahu Ta'ala. Purana nasuju siruntu'na na Puang Allahu Ta'ala, napauni Nabitta mabbere sellenni iyarega melenni salam penghormatan. Iyanatu tabacae narekko massempajakki. Makkedani tu Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah." Segala penghormatan, segala keberkahan, segala keselamatan, segala rahmat itu hanya milikmu, ya Allah. Hanya milikmu, ya Allah. Nainappani nabalisi Puang Allahu Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Asalamakeng to mappunnai Muhammad. Semoga tercurah keberkahan dan rahmat kepada engkau, wahai Muhammad. Tapi iyaro Nabitta, Bapak Ibu, idoa yalenni asalamakeng ri Puang Allahu Ta'ala, ningngerakki idi umma'na. Makanya nalanjut si Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Tapala mero, Bu? Wasa de tapalai, de tu nengka tamassempajang. Iya. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalih." Asalamakeng tona ya wappunnai Puang. Neki asalamakeng to kasi nappunnai ummakku, terutama ummat-ummatku yang saleh. Subhanallah. Untuk to nappai Nabitta ye, nangkani insya Allah salama maneng nammagi-magi. Amin ya rabbal alamin. Ini, Pak. Jadi itu tahiyat percakapan ilahi, percakapan Nabi antara Allah dengan Rasulullah. Makanya ko tabaca pakessingi bacana, kasih spasi. Aja tamaripe nasaba engka adanna Puang Allah Ta'ala, engka tu adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Bapak Ibu, Nabitta napayonna iyaro makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin," napagguruangngi anre gurutta panritae. Nigi-nigi tau melo ipabbarakkaki bolana, ipasempoi dalle'na, ipabbarakkaki pappidalle'na, mabela pole gangguan-gangguan jin, setan, dan gangguan-gangguan lain. Maka narekko engkaki misalkan bunge tamaki bolae, de'gaga tau-tau ipolei bolae, atau polaiki Juppandang, nappa baru lettuki ri kampongnge, meloki bukkai bolae, na de'gaga tau-tau, aja tapaui bere sellengnge, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nasaba niga melo jawabpi, na de'gaga tau. Nakko engka jawabpi na yisseng tau, de'gaga tau laleng bolata, wedding jaji maselekki tu. Wedding jaji maselekki. Engkaga pangeng tama, mai, mangka mabbere sellekka nangka bali, na de'gaga tau laleng bolae. Atau engkaga ji mattanru namonro ko bolae. Makanya ini, Pak, dianjurkan dibaca ini. Jadi ko engka pole jokka mabela atau misalkan koso bolata, amu to dua mi menne isalai, na de'ga tau laleng bola, nappa meloki bukkai babanna bolata, pintunna bolata, tapau lalo ye. Sebelum kita masuk tapau ye. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Tapala moro, Pak? Iya. Wasengngi de, diragukan tu sempajangnge, nasaba ye mi baca. Ya, meskipun ada juga mazhab lain tidak membaca ini. Lemu tu bacana. Jadi itu ya, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Nigi-nigi Bapak Ibu baca, makkedai anre gurutta panritae, mabbarakka bolana, mabela pole gangguan-gangguan setan dan jin, dan insya Allah mabbarakka toi pappidalleta, bahkan wedding mappalomo dalle. Nasaba magi Bapak Ibu, engkani tu bere sellenna Nabitta wettunna siruntu Puang Allahu Ta'ala. Pasti mabbarakka, insya Allah. Iyaro wettue Bapak Ibu, ternyata okko toniro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipatarimangengngi sempajang lima waktu yang saat ini kita laksanakan. Tapi parellu irisseng, simula-mulanna sebenarna iyatu dari 50 waktu mancaji lima waktu. Jadi ada proses. Wettunna na Bapak Ibu purani patarimang sempajang 50 waktu. No'ni Nabitta sampai ke langit ketujuh, bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Siruntui nenekna. Nasaba Nabi Ibrahim itu termasuk nenekna nabi-nabi. Paling banyak itu keturunannya menjadi nabi. Nasabnya Nabi Muhammad termasuk ke beliau. Yang tentu juga kembali kepada Nabi Adam. Nah, pada waktu itu Bapak Ibu, makkutanani Nabi Ibrahim, "Eh Muhammad, aga tu mulolongeng?" Biasa tu ko engka pole jokka, makkutana-kutana tauwe. "Aga tu mulolongeng?" Iya. "Aga tu mulolongeng pole siruntu Puang Allahu Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Engka naseng Nabi Ibrahim e ulolongeng sempajang 50 wettu." Weh, tassele-sele moi Nabi Ibrahim. Makkedai Nabi Ibrahim, "Muhammad, narekko nulle pigau iyatu umma'mu 50 wettu, assellengekka ku umma'nu." Makanya itu, Pak, di tahiyat akhir atau tahiyat kedua itu, Pak, Bu, okkoni tu engka yaseng salawat Nabi Ibrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Dan seterusnya. Itu, Pak, ini salawat Nabi Ibrahim. Nasaba wettunna iyaro, ko nulle pigau itu assellenga-assellenga okko umma'mu. Makanya ini salawat Nabi Ibrahim. Nangkani tuli tabaca, Pak, Bu, tu ye. Nasaba magai kunci, Bapak Ibu, narekko misalkan meloki lao tana marajae, marekke-rekke seddi pappidalle'e, de' pagaga parobbi'na Puang Allah Ta'ala, termasuk kuncinya ini, Bapak Ibu. Napaggurua sianre gurutta panritata maneng, makkeda tabaca ye salawat Nabi Ibrahim, insya Allah engka tu wettu, Pak, wedding masigaki menre tana marajae. Kalau belum haji, insya Allah weddikki umrah tu. Iya. Tabaca ini, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Kenapa ini diyakini ulama kita makkeda wedding mappalomo, weddingngi nobbi Puang Allah Ta'ala menre tana marajae? Nasaba yang pertama membangun Ka'bah niga? Nabitta Nabi Ibrahim. Jadi tabaca Pak Bu, insyaallah di, insyaallah. Ko purani tabaca iye, de'pa tamenre umrah atau haji, bacaki surah-surah Yasin apa, boleh. Pura tabaca surah Yasin, tambai Al-Waqiah, Ar-Rahman, dan lain sebagainya. Okko pura iyaro na de' mopa tamenre, silahkan baca surat tanata baru kita gadaikan. Insyaallah menreni tu. Iya. Allahummarzuqna ziyaratal haramain. Namagi-magi engka maneng pappidalleta menre umrah, insyaallah. Ko meloki pale, wedding sibawaki, engka muto travelku. Mappromosi ustaz. Alhamdulillah. Nah, wettunna naik, Pak, dari langit ketujuh, no'ni okko langit keenam, bertemu dengan siapa? Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Siruntuni Nabi Musa, makkutana toni Nabi Musa, lo toi nisseng makkeda, "Aga tu mulolongeng Muhammad siruntu Puang Allahu Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Engka naseng ulolongeng sempajang 50 wettu." Makkedani Nabi Musa, "Weddede, ega patu? Wedding kapa Muhammad minta dispensasi, illoko si ri Puang Allahu Ta'ala, supaya wedding ikurangi iyatu 50, mega ladde iyatu Muhammad. Enreko millau." Akhirnya Nabi, Pak, naik lagi minta. Engka kapa wekka serro Nabitta mallisu dari lima, lima, lima ikurangi, ya mancaji mani lima wettu. Wettunna iyaro terakhir, lima mani, Pak, iparentangengngi, makkeda engkani he limae. Siruntu si pemeng Nabi Musa di langit keenam, makkutanani Nabi Musa si, "Siagani jaji tu?" Makkedani Nabi Muhammad, "Lima wettu." Makkedasi Nabi Musa, "Awwe, mega mopa iyatu lima wettu. Enrepo, enrepo." Makkedai Muhammad, Nabitta, "We, masiri na tu, kasiaga na malulisue. Millau, millau, millau. Masiri ka Nabi Musa." Makkedai Nabi Musa, "Ku wedding enrepo, nasaba iya lagi ummakku massempajang ma dua raka mele, siba dua raka ko wenniwi, mega upa ummakku de nulle pigaui." Bayangkan me, dua raka mele, dua raka ko wenniwi. Na de nulle pigaui ummakku. Apalagi lima wettu. Makkeda Nabitta, "Masirika Musa. Masirika Nabi Musa. Millau, millau, millau leng." Jadi kongka umma'na Nabitta Muhammad tuli millau, millau, termasuk makurasiri iyatu. Ya, Nabi, Pak, malu. Akhirnya yang fix, yang final, yang kita dapatkan itu perintah salat lima waktu. Jadi ko engka upa to makuttu massempajang, berarti de nahargai Nabitta perjuangannya, bahkan ini perintah salat spesial langsung dipanggil Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parenta sekke'e, napaturunmi Puang Allah Ta'ala ayatna, selesai. Parenta puasae, napaturunmi ayatna Puang Allah Ta'ala, selesai. Parenta haji, napaturunmi ayatna Puang Allah Ta'ala, selesai. Tapi perintah salat, Bapak Ibu, yaubi mettowi Nabitta, dipanggil khusus oleh Allah, diperjalankan pada waktu itu, ipatarimangeng. Maka Bapak Ibu, kongka upa makuttu massempajang, na mangaku umma'na Muhammad, perlu dipertanyakan itu. Ko umma'naki Muhammad de tamassempajang, berarti perlu dipertanyakan keimanan kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi engkaki pasilennerengngi sempajang lima wettue, Bapak Ibu. Nasaba magi, Bapak Ibu, de'gaga ulai tu pabbukkana deceng, iyanaritu sempajang. As-salatu miftahul khair. Bahkan pabbukkana suruga, as-salatu miftahul jannah, sempajangnge maneng. Iya, Pak. Bahkan ini, Bapak Ibu, tabe. Narekko engka upa tuli pahangngi, yarega engka pura ipagguruakki, tabe, engka tongeng tau, Pak, terkadang ipaggurui ko toriolona, yarega engka pura pattarekai. Makkedae, aga gunanu massempajang narekko de muhusyuk? Aga gunanu massempajang ko de missengngi niga isompa, niga massompa? Dega gunamu maneng massempajang ko de missengngi tudangenna sempajangnge, niga mutudangi, niga itettongi. Aja massempajang ko de missengngi manna imangnge. Ini, Pak, terkadang ada ini membingungkan. Iya, nasaba kalau dikaji ini, Pak, memang ulama-ulama sufi, ulama tasawuf bisa ini, Pak, memahami. Makkeda niga massompa, iga isompa, pasti najawab, iya muto massompa, iya muto isompa. Niga tura, iya muto tura, iya muto itettongi. Niga imanna imangnge, Al-Qur'anu imami. Degaga laing sangadinna Al-Qur'anu imami. Iya, aga ise'na sempajangnge, Pak? Iya, de'gaga laing sangadinna paringerrang. Aqimis sholata li dzikri, dirikan salat untuk mengingatku. Berarti lise'na sempajang de'ga laing sangadinna paringerratta. Jadi aja na maega, Bapak Ibu. Yang penting kita bisa maringerrang ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja na gaga yala iye pahangnge makkeda rugi matu pale massempajang. Narekko misalkan de' wissenni iga maneng iyatu imanna imangnge, niga usompa, niga massompa, tudangenna niga tudang, niga tettongi. Jangan maki begitu, Bapak Ibu. Assempajang bawanni. Assempajang bawanni. Nasaba itu, Bapak Ibu, kalau saya mau ka kasih ki tips supaya bisa khusyuk dalam salat, maega muto tu tipsna. Yang kedua, yang pertama tipsnya ini, Pak. Biasa kan kalau misalkan lettuki masiji e, magi nengka biasa ki massempajang tahiyatul masjid. Ah, biasa, Bu, di? Nappa yala dua rakaat jolo. Nah, jadi ko meloki lebih khusyuk, loki jolo ri masiji e, masiga-siga, assempajang dua rakaat. Sempajang dua rakaat atau pakaraja jenne, pakaraja masiji, dua-duanya bisa. Supaya itu pemanasan. Jadi ko puraki massempajang sunnah itu, Pak, Bu, itu untuk pemanasan supaya kita melatih diri kita, weddiki maringerrang mappejeppu lo ri Puang Allahu Ta'ala. Itu. Yang kedua tipsnya, makkedai ri seddie hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza shalla ahadukum fasalli shalatal muwaddi." Narekko engkaki melo khusyuk massempajang, narekko massempajakki, Bapak Ibu, wattutta iyaro massempajang, angga iyaro sempajatta sempajang terakhir dan kita akan berpisah untuk selama-lamanya. Yullega kira-kira? Makkeda massempajang assaraka matu, Puang, sempajang assara terakhir paccappurekku ye, selama-lamanya saya akan berpisah. Yakin dan percaya kita akan khusyuk itu, Pak, Bu. Di dalam kitab Mukhtarul Ahadis, silakan diperiksa itu, Pak, Bu. Saya ajarkan di pesantren DDI Lil Banat, Ujung Lare, setiap subuh Senin. Itu kebetulan pernah saya dapat dan saya ajarkan ke anak-anak saya, anak-anak santri saya. Ternyata makkoro kuncinya mau khusyuk, pas massempajaki iyaro sempajatta, pas sempajang paccappureng. Yale ri aleta paccappureng, makkeda saya akan berpisah selama-lamanya. Mitauki seddi ko de'ta maringerrang ri Puangnge. Tapi persoalanna berani moki ga? Iya wakkitoreng, Puang sempajang terakhir, aja terakhir matongeng pa mate ka tu. Iya, berarti ragu, de'pa iya pasanre ri Puang Allah Taala ko makkuatu. Yasengnge ko ajjaleng, amo maga tu, Pak. De' tu ko datang-datang pa ajjaleng, de' nulle. Jadi amo to maga carana? Sempajang terakhir paccappureng. Ya, selamanya saya akan berpisah. Takbir maki. Takbir maki. Insya Allah. Amo agatta tu, inreng purai waja, yallupai maneng, insya Allah. Iya, Pak. Khusyuk betul kita, insya Allah. Bisa ini dicoba-coba. Ini caranya, Pak. Saya sudah praktekkan juga. Alhamdulillah. Ternyata, we, ko yaseng kada sempajang terakhir ku ammana, ya, Pak. Terkadang menetes ini air mata. Terkadang menetes air mata. Magani ko sempajang paccappureng tongeng, ya. Maka kita akan tetap mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, Bapak Ibu, tipsnya, makkedasi tu hadisna Nabitta, "An ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innallaha yaraka." Assempajanno seolah-olah kita meyakini bahwa engkai Puang Allahu Ta'ala yita. Tapi ko de' yulle mite Puang Allahu Ta'ala, fa innallaha yaraka, maka yakinlah, mateppe'ki makkeda Puang Allahu Ta'ala mitaka massempajang. Jadi itu, Bapak Ibu, jadi ko massempajaki, yakin makkeda engkai Puang Allah Ta'ala mitaki. Yang penting jangan ada riakta di situ. Nasaba terkadang engka topa maladde khusyuk massempajang ko engka to mitai. Allahu Akbar. Bismillah. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal. Weh, tapi ko degaga mi, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, repo paga. Ko engka mite undo, tumakninanya bagus sekali. Ini, Pak, kita harus hilangkan riak dalam beribadah. Ini, Pak, itu salah satu cara untuk bagaimana kita khusyuk. Yang kedua, ko purani lakukan ini, tiga tips saya kasih ki, natuli mannawa-nawa mopaki, silahkan tetap sholat. Nasaba magi, Bapak Ibu, yang penting mammula takbiratul ihramta okkoro tapakessingi. Nasaba okko tu mappakkanessa sebenarnya. Di Allahu Akbar. Pakessingi koropa. De'gaga wedding yang lain yang ngereng sangadinna Puang Allah Ta'ala. Engki appasikua atitta lo ri Puangnge, engkaki mappejeppu lo ri Puang Allah Ta'ala, engkaki mappasanre lo Puang Allahu Ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sitongeng-tongenna sempajatta, ibadata, dan lain sebagainya, lillahi rabbil alamin, de'gaga yakkattai sangadinna karena Allah Ta'ala. Insya Allah, Bapak Ibu, amuto yemitu, pas matu mannawa-nawani, terserah Bapak Ibu. Nasaba amuto walli sebenarnya, de' to nulle 100% bisa khusyuk dalam salat. Tidak bisa. 100% tidak bisa khusyuk dalam salat. Makanya dalam salat itu, Bapak Ibu, tabe, ada gerakan-gerakan khusus dan ada kalimat-kalimat khusus. Contoh, Allahu Akbar, ko rukuki makkedaki si Allahu Akbar. Magi nengka pas rukuki na mannawa-nawaki, tettoki si pole rukue, makkedaki si sami Allahu liman hamidah. Semua ada kalimat zikir, sarekkuammengngi maringerraki ro Puangnge. Sami Allahu liman hamidah, ipikkiriki senu ta magani balu-baluku siro. Engka ga pangellikku ro, magani lakkekku ro, de' to ganali tauwe. Magani beneku ro, pajani ga mannenna ku bolae. Contoh. Yangngerang iyaro nappa meloki si sujud, makkedaki situ aga, Allahu Akbar. Berarti ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, di situlah lisu paringeratta lao ri Puangnge. Tapi engka to tau na Allahu Akbar, tapi de' napalisui, mappejeppu, yarega mappasikua lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ini masussa, Pak. Nih, makanya setiap gerakan ada kalimat zikir Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Yemi dua. Sami Allahu liman hamidah itu pun ketika kita berdiri dari ruku, di saat kita i'tidal. Selanjutnya itu Allahu Akbar maneng. Ya, selesai itu, Pak, diakhiri dengan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi, salat itu, Pak, ada rukun-rukunnya. Ada 13 rukun yang harus kita penuhi. Jadi, ko engka upa tuli pahang, makkeda iya amuto mabbicara-bicara makko mappurana massempajang. Beddeh. Paddisseng pole kega haye? Amu naseng ya ustaz, makkalinga ceramah makke pura tona massempajang. Missaga iyaro sempajangnge engka rukunna. Ko de' mupenuhi, de' tu na tercapai. Iya, harus dipenuhi itu, Pak. Ada rukun tertentu itu yang wajib. Jadi kita laksanakan saja salat. Itu sempajangnge, Pak, magampang mi sebenarnya. Rukunnya hanya 13, de' tu na maega. Iya. Jadi apa alasan kita kalau tidak salat? Kalau ada mengatakan, "Acciono ko iya, amo iya ko mabbola, ko monro tuda-tuda pura tona massempajang." Nabitta, Pak, Bu, yang sudah dijamin surganya Allah, tau rimasei ri Puang Allahu Ta'ala, bengkak kaki dan lututnya, massempajang mopi lao ri Puang Allahu Ta'ala. Subhanallah. Itu, Pak. Kita duduk tetap ada gerakan. Kita berbaring ada gerakan. Bahkan kalau tidak bisa lagi yang lain, pasti ada isyarat mata dan lain sebagainya. Kalau tidak bisa, hati kita. Tapi semua harus dicapai rukun-rukunnya. Ko de'na nulle atie, paling isempajangi maniki itu. Ini, Pak. Dan tentu inilah yang harus kita tanamkan dalam kehidupan kita, Bapak Ibu. Di engka prinsip makkue, Pak, Bu, tabe, ah? De' tu nametta paro. Nappa modi? Masih bisa lanjut di? Iya, wedding lettu assara, insyaallah. Iya, pasti matekko ka ku lettu assara, iya. Iya. Ini, Pak, saya ingin sampaikan pada kesempatan ini. Takkatenningnge, ale mancaji prinsip, ale mancaji prinsip. Ada ungkapan, Bapak Ibu, kalau tidak salah dari sahabat ini, dari salah satu seorang sahabat Rasulullah. Bahkan ulama panritata tuli narampeng mutoye, Pak. Makkeda, tabe, tabe, tengkalingi makessing. Ada prinsip bisa kita pegang. Lebih baik kita salat pikiran ke mana-mana daripada ke mana-mana ki tidak salat. Betul? Taroni massempajang, pikkirangnge lokega-lokega, daripada lokega ki lokega massappa minyak goreng, de' ta massempajang. Betul, Ibu? Iya, jadi seddi bawang ero. Ko engka natuli manuki, podammani ai tarona massempajang, kega-kega pikkirakku, yang penting kega-kega ka lao to massempajang, daripada loka lokega-kega na de' wassempajang. Nah, betul, Bu, de? Pak, de? Pegang maki ini. Jadi, silakan salat. Dan selanjutnya, Bapak Ibu, kalau bisa kita salat itu, Pak, nasaba magai, ada level-levelnya. Ada level-levelnya itu salat. Menurut anre gurutta sipanritae, termasuk ulama tasawuf membagi tiga itu, Pak, Bu. Salat dibagi tiga level. Level pertama, salat engka to tau, Pak, massempajang. Salat hanya sebatas menggugurkan kewajiban. Level pertama. Aga yaseng hanya sebatas menggugurkan kewajiban, narekko purani massempajang, na mabbelle mutoki, berarti itu hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Narekko puraki massempajang nacarita muto ja'na pemeng tauwe, berarti itu hanya menggugurkan kewajiban. Puraki massempajang lo mutoki mappabbitte manu, berarti itu hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Tapi level kedua, Bapak Ibu, matanre-tanre ni cedde. Salat dijadikan sebagai kebutuhan. Ko yulle nie sempajangnge mancaji kebutuhan lao ri aleta. Pada muto ko maluasaki, ko malupuki, pasti sappaki anre. Pada mutoi narekko kapan wettunna sempajangnge, tamani wettunna sempajangnge, pasti pa isappa masiji'e. Isappa masiji'e untuk lao massempajang. Nasaba magai, yalani kebutuhan yero ri laleng atuo-tuongetta yero sempajangnge sebagai kebutuhan. Ciri-cirinya ini, Pak, insya Allah engka maneng ko idi'e. Biasa tu kapang, Pak, Bu, tomatoa malebbiku, loki Juppandang atau engka tajama-jama, tama wettu sempajangnge. Misalkan loki Juppandang, narapi wettu mangngaribi, nangka tona supiri e de naleppang ri masiji e, nalabeki siaga egana masiji. Kira-kira mannawa-nawa tu kapang atitta di? Mannawa-nawa tu, makkeda, "We, depa pura massempajang." De pura, iyaro leng engka muncul. "We, magani, depa pura massempajang." Tapi setelah kita salat, biasa nappa manyameng pappeneddita. Betul? Iye, nappa engka jama-jama ta isale puraki massempajang. Wih, plong, oh, makessi pasedding atie. Ah, kenapa? Terpenuhi ini batin, Pak. Iye. Maluasaki butuh makan. Setelah makan, messoki dan kita bahagia. Begitu, Pak, Bu, orang yang menjadikan salat sebagai kebutuhan, iyepa ketika nanti dia salat, nappa manyameng naseddi pappeneddinna. Insya Allah, namagi-magi di manengnge menjadikan salat sebagai kebutuhan. Insya Allah. Ko weddinni yala makkoi, Pak, insya Allah, salat bisa berfungsi sesuai fungsinya. Apa itu? Ye mupa e, ko nulleni berfungsi sesuai fungsinna, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sitongeng-tongenna iyatu sempajangnge, Bapak Ibu, wedding nacegah dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi, ko weddinni ye, Pak, berarti kita sudah mulai menjadikan salat sebagai kebutuhan. Tapi ko engka mopa tuli massempajangnge, lo muto boto, lo muto maga-maga dan lain sebagainya, berarti salatnya dia masih jadikan sebagai sebatas menggugurkan kewajiban. Yang penting purana naseng massempajang. Nah, itu, Pak. Tapi kalau dijadikan kebutuhan, insya Allah akan berfungsi itu, Pak, ayatnya Allah, maka itu benar. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Selanjutnya level ketiga. Salat itu, Pak, ada juga yang menjadikan sebagai kenikmatan. Di? Ada yang menjadikan salat sebagai kenikmatan, pappenyameng. Ah, ini, Pak, makamnya para aulia Allah. Makamnya para wali-wali Allah. Ini, Pak, terus terang, saya ini alumni DDI Kaballangang. DDI yang mendirikan itu Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya biasa diceritakan oleh jamaah dan bahkan oleh senior-senior kami. Makkeda iyaro heraka naseng mite Anre Gurutta Ambo Dalle, narekko naseng loki jokka maga, mappake kursi roda. Bahkan igande limanna, ditenteng-tenteng, bahkan ikokko je. Tapi engka naseng sewa wettu pura nasulolongeng to Anre Gurutta. Okko saliweng naro makkursi roda, wettunna millau untuk massempajang ri masiji'e, magi wettunna massempajang ri masiji'e, na tau de nulle tettongngi, wettunna massempajang magi nengka tettong sukku iyaro tettongenna, sempurna. Mappada kutani to malasa, mappada kutani to matoa. Subhanallah, ternyata okkoniro pale, ye bangsana Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, napancaji sempajanna sebagai kenikmatan. Amuto malasa, iyapa namanyameng narekko massempajangi, iyapa namanyameng narekko dia bisa tetto massempajang. Engka sewa wettu pa ilolongeng makkoro, alhamdulillah. Tapi meskipun di waktu-waktu lain kadang memang juga kasi de natettong. Tapi dalam artian, okkoniro nappitassi kewalianna makkeda, salat bisa dijadikan kenikmatan, amuto malasaki weddikki tettong, amuto misalkan magaki. Kalau kita jadikan itu sebagai kebutuhan, Puang Allahu Ta'ala patettoki. Masya Allah. Tapi makamnya matanre-tanre bangsana, Pak. Ye, minimal tadi level kedua kita bisa, Pak. Nih, sambil kita belajar, belajar, dan terus melaksanakan salat agar kita bisa mencapai, menjadikan salat sebagai kenikmatan. Insya Allah. Apalagi Bapak Ibu, narekko engkaki si pasilennerengngi sempajangnge ri masijitta ye, laoki mabbere jama, lebbi paegana tu barakka, bahkan diangkat derajat kita 27 derajat. Subhanallah. Jadi, assempajang berejamaki, Pak, Bu, itu sangat perlu. Jangan sampai, Bapak Ibu, tabe. Cocok gammai naseng anre gurutta sipanritae. Makkeda narekko melo'ko mite to mateppe'e, ite wettunna malleppe tauwe. Onna sibaka Pak Abdul Hakim maccarita-carita, karena beliau minta saya khutbah Idul Fitri 2025, mudah-mudahan ini, nasaba engka tu sareso saya, mudah-mudahan saya bisa komunikasikan dengan baik. Itu, Pak, saya, apa, disampaikan makkeda, yawa penno, iyase penno. Betul. De, ko malleppe'i tauwe, bahkan isaliweng aga tauwe mangappe. Itu makanya manre gurutta makkeda, ko melo'ko mite to sellengnge, ite wettunna malleppe. Tapi ko melo'ko mite to mateppe'e, ite wettunna berejama subuh. Magi wettunna berejama subuh? Mangappe mo tauwe yawa? Ndo'e. Kadang yang kita dapat tinggal KDI. Aga iyaro KDI? Katte doja imang mani monro. Tegi lao maneng masyarakat. Nih, mabbali bola ri masiji e. Betul? Iya. Masih mending itu, Pak. Terkadang engka, Pak, maegangngi tianna masijie na to mabbere jamae. Apalagi di kuita mega-ega tiannai, aja napakkasiriki tiangngi. Insyaallah, penno mo dua sap ko subi kapa ko di. Alhamdulillah. Makkunrai nulle penno mo kapa di. Insyaallah. Idi makkunrai loki tu mabbere jama. Aja ta makkeda, "Ustaz, wasengngi je engka haddese'na, iyaro makkunraie malebbi narekko ko boleh massempajang." Pura engkalinga, Ibu? Pura engkalinga? Engka metto haddese'na Nabi. Sahih ini, sahih. Tapi ingerangi, iyatu Nabitta ko mappaui aga-aga, mappaui, engka sabdana, engka tu saba'na napaui. Pada mutu akorangnge, makko engkai napaturung Puang Allah Ta'ala, engka saba'na. Itulah dikatakan asbabun nuzul kalau Al-Quran. Kalau hadis itu asbabul wurud. Aga yaseng asbabul wurud? Saba'na iyaro haddese'e magi nengka napau Nabitta. Iyaro memeng riolo, wettunna zamanna jahele'e, idi makkunraie makkeda mettoi Nabitta, kalau ada rumah dan berdekatan dengan masjid, jika ada perempuan di dalam rumah itu, lebih utama perempuan salat di rumahnya dibandingkan salat di masjid. Betul itu, sahih. Tapi ingat, saba'na iyaro nappai Nabitta wettunna maga, wettunna zamanna jahele'e, dikhawatirkan narekko makkunraie lo mabbere jama ri masiji'e, nanti ada yang culik, ada yang bunuh, ada yang aniaya, ada yang diperbudak. Sekarang, niga na kira-kira melo culiki? Na makkekue sisseng manekki kue. Nih, yang kedua, ko mega tollo mabbere jama siji tu makkunraie, bangsana mana itu matuatta. Jarang-jarang kan ada tu. Coba kare bangsana maneng, to matuakku malebbi. Jadi kalau bangsata maneng yang senior-senior pergi berjamaah, masih engka upa khawatir makkeda engka ga culika matu kallolo. Kallolo salah culi mi tu. Iya. Niga melo culiki ndoe. Biasa mabbau parfum makkekue nulle presker mani tu kapang. Atau minyak angin, minyak kampak. Iya. Jadi pergi ki, Bu, pergi ki salat, ramaikan ini. Ya. Jangan bilang, "Ustaz, woi, mareppa ka, Ustaz, engka anak loloku." Ya, ko anak lolo, kita wajar lah. Apalagi ko to anak mammana, mammana lolo memang. Tapi terkadang juga, Pak, Bu, tabe. Makkeda mammana anak lolo ka naseng, Ustaz. Weh, de' nalo masijie. Tapi pas ammolikeng, ammirajekeng, magi nengke hadir. Anna masiji muto nonroi mammoli tauwe. He, pekkogi nengka? Jaka melo ipanteng. Astagfirullah. Astagfirullah. Ibu, de' to tersinggung di? Oh, ko tersinggung ki pale, tersinggung positif ki. Aga so tersinggung positif, yale ri aleta, nappa ipakessingi, ipakanjaki aleta. Insya Allah. Itu bagus ini ibu-ibu. Ya, melo ipodang. Alhamdulillah. Jadi loki mai mabbere jama. Karena kita tidak ada lagi kekhawatiran. Kalau di zaman Rasulullah ada kekhawatiran, Bapak Ibu. Jadi silakan. Apalagi laki-laki. Kalau laki-laki tuli napoji massempajang ri bolae, weh, pertanyaan, laki-laki tongeng moga? Jangan sampai laki-laki soleha. Iya. Nih, jadi sunnah muakkadah itu laki-laki satu level bisa menjadi wajib salat berjamaah. Kita perempuan juga di, ke sini ki. Ko de tamaripa. Makanya memang banyak itu orang-orang tua yang pergi, ibu-ibu pergi berjamaah nasaba de'na ga nareppai kasi. Anakna battoa manenni. Jadi abala tona ko macoani na de topa lao masiji e. Di, bolenni na Muhammad e. De'pa nalo massempajang. Nasengi kapang. Melo tuo bawang ko lino e. Semua kita akan dihisab, Bapak Ibu. Bahkan yang pertama akan dihisab nanti adalah salat. Awwalu ma yuhasabu abdi yaumil qiyamati, iya, as-salat. De'gaga laing sangadinna sempajatta. Narekko makessinni sempajatta, Bapak Ibu, insya Allah makessing maneng lengnge. Narekko maja sempajatta, magaja tutu lengnge, Pak. Ini hadisnya Rasulullah sampaikan kepada kita. Makanya Bapak Ibu, loki meruaki masijitta, patettongi tianna, yarega alirinna agamata, insya Allah. Narekko tapatettongi alirinna agamata, Bapak Ibu, insya Allah, maka kita akan kuat kita umat Islam. Bahkan umat-umat lain cemburu, Bapak Ibu. Bahkan ada yang pernah menyampaikan, kalau umat Islam bisa banyak jamaahnya seperti sholat Jumat atau Lebaran, maka yakinlah di situlah kejayaan Islam sangat luar biasa. Tapi kalau subuh yemi ronna hadere, katte doja imammi, weh, ipertanyakan mopa yatu. Masjid, insya Allah narekko engkaki pamassiddi, karena dalam berjamaah, di situlah ada nilai silaturahim, ada nilai persatuan. Narekko makessing mega to mabbere jampa, berarti makessing ko tu kampongnge, makessing persatuan dan kesatuannya. Insya Allah mappada di ko masijita. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak massiddi. Alhamdulillah, jaji acarata mammiraja ye. Alhamdulillah. Mettettani seddi maccarama pae. Na meloka silanjut matu kuni ku Pare-Pare. Jadi maddampeng-dampeng adi, aja nakapang namalampe caramaku, tapi insya Allah namagi-magi kasi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nangka wedding tabawa lisu, kita tingkatkan ibadah kita untuk terutama melaksanakan salat lima waktu. Yang terakhir, Ibu, Bapak, loka makkutana, engkaga biasa missengi koe atau yang tahu makanan khas Pare-Pare itu, mantau, roti mantau? Ada, Ibu? Biasa ki, Ibu? Oh iya, ada itu roti mantau. Kalau apa pella, jalan apa lagi ini di apa pella? Lawawoi di? Iye, tabe, tabe di, maddampeng-dampenga, degaga hubunganna siba caramaku, iye. Dega cara, hubunganna makkeda meloka bagiki mantau pole Pare-Pare, de. Makkeda loka leppa matu melli apang, de, de to. Melo mappodaki makkeda, mantau na apang, makkoni ro kapang. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.